Dai vieni fuori Otta vieni fuori Lascialo lì, lascialo lì Lascialo lì Lascialo lì Mare mia No, venezna, venezna, venezna È che fa troppo rumore così No Ma che male Ma che male Ma che male Non ci vedo più figa Come non ci vedo Che sei stata Ma porco di che mi è arrivata la cosa in testa Descena Che male di figa Dio boi aia Aia Che male Perché non vediamo sangue non ci vediamo Ma basta Anni Che casca di ste pace di merda Ma dei codioli basta Sì ma c'è cretine film Grazie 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 Grazie